Чоныбыстың кӧг тиріглерінең ойнапчатхан кічіг чайаачыларның марии 2012 чылдаң сығара республика синінде иртіріліп, пик орных парыбысты. Марығ пір чыл ӧмелер аразында, паза пір чылында солисттер аразында алыстыра иртче. Аны кибірлі Хакас национальнай искусство школазы паза культура министерствозы иртірче. Пу наада пазох Ағбандағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназия-интернаты республика синінде пизінҷі хати улуғ арғы мӧрейде тӧрт музыка школаларының иң артых фольклор ӧмелері аралазып, чалтырама устарын кӧзіткеннер. Улуғ марығ пасталар алнында ӱгретчілер, ӱгренҷілер кӧг тиріглерін хати-хати сыныхтап, тимнеп, постарын иптеп турғаннар. Марығ ікі номинацияҷа ирткен: инструментальный ансамбль паза фольклор ӧмезі аразында. Частары хоостыра кічіг чайаачылар ікі пӧлікке чарылғаннар: 10 частаң 13 часха теере паза 14-тең 17 часха теере. Инструментальный ансамбльлар номинацияда ікі ӧме араласхан. Іди Ағбандағы Александр Кенельнің адынаң пастағы музыка школазының «Чылтыс» ӧменің кічіг араласчылары марығның дипломанттары полыбысханнар. Оларны тимнеен музыка ӱгретчізі Роберт Серафимович Чебодаев. Марығ араласчылары частарынаң кічіг дее ползалар, чатханнаң кӱстеніп ойнааннар. Че оларға чиңісті холға кирерге кӧмес опыттары читпин парған. Роберт Серафимовичтің холында кӧп чайаачы ӱгренҷілер устарын таптапчалар. Оларның санында пӱӱн адирға кирек Таяна Троякованы. Мин тӧртінҷі класста ӱгренчем. Мин ӱгренчем Сартыкова Мария Сергеевна, Чебодаев Роберт Серафимович. Конкурста кӧп тимненгебіс. Мин ойнапчам хомыс, чатхан, хобырах, фортепиано. Роберт Серафимович олаңай ла тоғынминчатхан ӱгретчі. Аның чайаачы чатханға пазылған тоғыстарын ӱгренҷілері ідӧк кӧрігҷілер алнына сығарғаннар. Піди кӧргенде, литератураның кӧрзе, асхынах ноталар піди, чатханға пазылых. Челбораковтың анда парлар сборниктарда, но пір ле мелодиязы, аның андар хазах тілін развитиезі чоғыл. Аннаңар мында кӧмезіг пістің ниме, фантазиябыс кӧмес андар итіпсібіс и пастипс, ну, хынығ оларға, сағынчам ниме, аннаңар и хынып ойнапчалар. А пірсі пістің ниме, татарский ойын полған. А татарлар олар тадарға чағыннахтар. И ниме, пістің всё-таки шуточный асхынағарах, а олардың кӧрімінде, и, ниме, мағат. Вот анзын олар табырах ӱгренібіскеннер. Оларға анзы, ниме, кӧңнілеріне кірче сағынчам олар. Аннаңар идӧк табырах ойнапчалар. И мында кӧмес ойнапсхабыс, и артист оңдайынаң кӧмезігес киліспеен, но, ниме, кӱстенчебіс. Пу ирткен марығда ӱгренҷілер ідӧк ӱгретчіні чидіглерінең тың ӧріндіргеннер. Пос кӧргенде, пастағы ойынны мағат ойнапсханнар, ікінҷізінде кӧмезігес полғаннар анда, ну, а піди искенде мағат полған. Кӧңнібіс мағат, тирбіс, мағат ойнапсханнар, тимненгебіс. Олар прайлары хомусисттер, а чӧрчелер, как бы, ниме, чатхан, чтоб пілгеннер. Аннаңар оларның час асхынах парча. Піске кӧмес кӧбірек час полған полза, и кӧріміг мағат поларҷых. Пістің вот директор Слашкин удур парча, чатхан кирек полза, отказ чоғыл. Хайда кирек, пар. Анзының аның ол ниме мағат ол сарының. Мында иҷе-пабаларға алғыс тирге кирек оларды. Мағат кӧрчелер, и олардың соонҷа чӧрчелер, и полысчалар. Ниме кирек, прай алдынзар парчалар. Оларға алғыс. И улуғ алғыс, конечно, кемге? Мария Сергеевнаға. Инструментальный ӧмелер аразында пастағы степеньніг лауреаттар полыбысханнар Ағбандағы Александр Кенельнің адынаң пастағы номер музыка школазының хомыстаң айдас ойнапчатхан чылтызахтар Боргоякова Риса паза Троякова Саника. Чылтызахтарны марығға тимнеен Хакас Республиканың культура часаблығ тоғынҷызы, пай опыттығ ӱгретчі Мария Сергеевна Сартыкова. частаң 13 часха теере тӧрт фольклорнай ансамбльлар аразында хатығ чайаачы харбазығ парған. Хакас национальнай олған искусство школазынаң «Айдас» фольклорнай ӧме ӱзінҷі степеньніг лауреаттар пол парғаннар. Марығ араласчыларын Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Улугбашев паза Хакасияның саблығ артизі Мария Чебодаева тимнееннер. Устарын наа ла таптапчатхан ӱгренҷілер марығда прай кӱстерін салып ойнааннар. Сабетір Мамышев чайаачы узын ікінҷі чылы таптапча. Мағаа кӧмес чидік полған тимненерге. Піс прайзы произведениелер ойнаабыс кӱннің. Репетициялар. Пісті Евгений Александрович марығларға тимнеен, а сарыннарны пісті Мария Васильевна ӱгреткен. Мин пастағы хати марығда полдым. Ӱгретчінең хада піс хорыхпаабыс. Прай ниме мағат полған. Піс мағат ойнап сығабыс. Хоза чоохтирға кирек, Евгений Александрович марығ пасталарынаң ӱгренҷілерін чыл сай араластырча. Пу даа ирткен марығда аның ӱгренҷілері «Айдас» устарын кӧзіткеннер. Ол чылларда пастағы тӧртінҷі марығда араласхан пістің улуғ «Айдас» группазы ӧме. Ам олар ирткен чылда тоос салғаннар пістің школа искусствозын. Аннаңар минің ам пу кічіг «Айдас» ӧме парча. Олар ам ікінҷі класс ӱгренче мында школа искусствозында, чатхан классында. Аннаңар олар пастағызында ам араластылар. И аннаңар ам олар даа идӧк, пістің пір выпуск пол парған, ам ікінҷі тимнен парчабыс Мария Васильевнаға даа. И олар даа вот пу марығға маттап сыхса, пістің анда тахпахтар, хайдағ кӧгліг тахпахтар, хормачы тахпахтар полған. Аннаңар идӧк сценада тудыныңар тіп чоохтаабыс. Марығ ол марығ, аннаңар чон хайдағ орын алзар, кӧрінер. Анаң премия хайдағ полза, может, сыйых сыйлап пирерлер. Аннаңар олар тоже пастаан араласханда кізі кӧніктірче оларны. Амғы туста кӧрзе, ам кічігдең кічіг уже палалар ойнапчалар. Ниме араласча. Мының алнында улуғарах палалар ойнаҷаңнар. Ам мындағ табырах хончатхан нимелер, ойыннарда кічігдең кічіглер сыхчалар ам. И кӧрчем, анда ӱгретчілер дее кӱстенчелер там, Мария Сергеевна тимнеп салтыр, анаң школа искусств, ікінҷі школа искусствоның мин анда произведение тоже, Инна Чебодаева ӱгретчі полча. Ол тимнеп салтыр тоже. Тик. Но пос, ам, хайдағ амғы туста наа ойыннар читпинче, аннаңар олар идӧк сурапчалар, наа ойыннар, ниме, наа ойыннар пазарға. Аннаңар андағ піди кӧріп алғанда, сағынчам, мының мындар идӧк пірее наа ойыннар пазарға, сағынчам, килізер. А чыл сай, ниме, пу пьесалар, улуғ пьесалар ойналча полып парча. Аннаңар, сағынчам, ну, одыр кізі сағынча, ниме, полғаны марығда пірее наа нимелер сығарарға, сағынчам, кирек ох. Евгений Александрович Улугбашевтің чайаачы тоғыстарын марығ араласчылары ідӧк матлама толдырғаннар. Ол кӧрігҷілерібісті хаҷан даа чапсых чайаачы тоғыстарынаң ӧріндірче. Улуғ сценаға сыхчатхан фольклорный ӧмелер пірсі-пірсінең артых устарын кӧзідерге харасханнар. Ағбандағы ікінҷі олғаннарның искусство школазының ӱгренҷілері пастағы степеньніг лауреаттар пол парғаннар. Оларны марығға чиит музыка ӱгретчізі Инна Александровна Чебодаева тимнеен. Пу палаларның сентябрьдаң ла сығара тоғынчабыс. Ну, маттап кӱстенгебіс аралазарға пу конкурста. Палаларды маттап тимнеем, кӱннің сай репетициялар пол тоғынғабыс. Палалар даа кӱстенгеннер, постары сурынғаннар репетициялар идерге. Конечно, пір ниме, волнениелер. Мин сағынчам, марығ мағат иртті, кӧңніме кірді. Палалар тоже кӱстенчіктер. Ханҷа чыл уже хайди кӧргілепчем, ханҷа ойнапчалар. Ойыннары мағат ла полча. Кӧзідімнері мағат, чахсы. «Алтын хызыҷах» фольклорный ӧменің араласчылары кӱстеніп ойнааннар, устарын толдыразынаң кӧзіткеннер. Арина Шалгынова музыка школазында тӧртінҷі чылы ӱгренче. Республика синінде иртірілчеткен марығда ол пір ле хати араласпаан, ӧӧнінде ол чалғызаан сценаға сығып узын кӧзітче. Мин 4 чыл уже ӱгренчем музыкальный школада. Репетицияларда меге сидік полған. Пу конкурста меге тоже сидік полған. Ансамбльнең хада, ниме, ойнаанда мин волноваться полғам. Пу марығға мин позым тимненгем. Минің кӧңніме кірген, хайди ойнаппыс. Алла Майнагашева ідӧк музыка школазында тӧртінҷі класста ӱгренче. Республика синінде иртірілчеткен марығларда ол пик тыхтанып, тӧреміл араласча. Конкурстарға піди тимненчес, ну, мағат иди, постарыс музыкальный школада парғас, ну, че школа соонда аны парғас, чтобы, ну, анда репетировать. Сидік полған, мезігі волноваться полғам. Мағаа ансамбльде мағат ойнирға, кӧңніме кірче прай полған. Чахсы, ну, мин хорыхчам, мин хайдағ-да сомнение полчалар, а мында ансамбльнің прайзы, прай нимені парчабыс. Ағбандағы Александр Кенельнің адынаң пастағы музыка школазының кічіг частығларының «Чылтыс» фольклорный ӧмезі пастағы степеньніг лауреаттар пол парғаннар. Паза пу марығны иртірбин чииттерібіс ӧнетін кӧрерге килчеткеннері ідӧк ӧріндірче. Вадим Тороков, чайаачы чиит оол, чоныбыстың кӧг тиріглерінең чахсы ойнапча. Ол ідӧк марығ хоостыра кӧңнінең ӱлескен. Мин ӱгренчем музыкальный колледжте, первый курс, тоғыс класстың соонаң. Музыкантха, инструментальный исполнительствоға ӱгренчем. Опыт набирать полғам, да. Туғаннарымны тоғасхам, одноклассникімні, килген ідӧк ле кӧрерге. Палалар прайзы мағат ойнадылар. Кӧңніме уғаа кірген, хынығ полған. Олғаннарның устарын чарғыҷылар, оларның санында полғаннар саблығ чайаачы устарыбыс, Россияның паза Бурятияның саблығ артизі Владимир Герасимович Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияның солизі, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің искусство институдының ӱгретчізі Екатерина Кыштымова паза Хакас хазна университедіндегі музыка колледжінің ӱгретчізі Вячеслав Албычаков, паза ідӧк чарғыҷыларның кнезі полып тоғыс апарған Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедіндегі музыка колледжінің ӱгретчізі Людмила Кирбижекова. Оларға уғаа сидік тоғыс апарарға киліскен, артыхтарның артыхтарын таллап аларға. «Тигір хуры» фольклорный ӧменің араласчылары, республикадағы олған искусство школазының кічіг частығ ӱгренҷілері пастағы степеньніг лауреаттар полыбысханнар. Кічіг чайаачыларны марығға чиит ӱгретчі Аржан Вячеславович Туденев тимнеен. «Тигір хуры» ӧменің араласчыларының чалтырама устарын махтирға ла халча. Марығ араласчыларының устарын кӧріп аларға паза оларға чӱрексирге туған-чағыннары, іҷе-пабалары, ағаа-ууҷалары ӧнетін киліп хабасчатханнарын махтирға ла халча. Пеер килгем пархамнаң хада. Ол ӱгренче пастағы музыкальный школада. Аның ӱгретчізі Мария Сергеевна Сартыкова. Ансамбль «Чылтыста» ол пастағызын араласча мындағ улуғ марығда. Позы ӱгренче тӧртінҷі класста. Алғыстапчабыс Мария Сергеевна Сартыкованы. Аның ещё пасха ӱгретчізі Роберт Серафимович Чебодаев. Анзы ӱгретче чатханнаң. Вот аның кӧңні чатча ол, нимелердең, инструменттардаң ойнирға. Ол пӱӱн ойнаан чатханнаң. Хайда чахсы ойнааннар, прай палалар кӧңніме кірген. Вот пістің ансамбль «Чылтыс», уғаа чахсы, ниме, улуғ группа, улуғ палаларның группалары. Паза чахсы кӧңніме кірген Аршаннаң килген ансамбль, ол хайди оолағас чахсы сарнаан. Прай палалар чахсы ойнааннар, мағаа прай кӧңніме кірген. Мин позым андағ, ниме, музыкаға хынчам, и аның ӱчӱн пеер килгем, кӧңнім тее чахсы кӧдір полған. Арғам ӱрей хызына кірібіскен. Марығ араласчылары артыхтаң артых тудынғаннар. Іди ікінҷі пӧлікте 14-17 частығ марығ араласчыларының аразында Аршандағы «Саңыҷах» ӧме фольклорный ӧмелер аразында ӱзінҷі степеньніг лауреаттар полыбысханнар. Пӱӱлгі пайрамны ирткен улуғ марығда аалдағы музыка школалары асхынах араласханнары тың хомзындырған. Мында алынҷа таныхтирға кирек Алтай аймаандағы Аршаннар аалдағы музыка школазының пай опыттығ ӱгретчінің Валентина Ильинична Тюкпиекованың улуғ тоғыс апарчатханын. Хайдағ даа сидіксіністер полза, ол чайааҷы ӱгренҷілерін чыл сай марығда араластырча. Марығға пис ле пала ағылғам. Пістің кирек, сидік полча транспорттың, ахчаның, палаларды хайди ағыларға, бензинға ахча. Пістің главабыс пирген 10 литрға, анзы даа читпинче, ну, палалардаң кӧмес, иҷе-пабалары полысханнар. Аннаңар даа ансамбльде дее кӧп пала, 10 азыра пала, а прайзын ағыларға пістің, ниме, возможность чох полған. Ӱгретчінің читпестерін хайда даа кӧр ле салча. А аннаңар даа, сағынчам, сіренгеннер. Пу пістің Вова чох, пістің, ниме, солистібіс, тітірезі пала сыххан тіпче, хорыхчам, хорыхчам тіпче, мин тіпчем, ниме хорыхчазың, мында прай андағ палалар тіпчем, ниме, анаң тіпче, аалдаң пірдеезі паза килбиндір, піс ілезібіс, мин тіпчем, пірдее хорыхпа. Анаң иди, ниме, сыххан, ну, ниме, кӧңнілерін, ниме, хайди дее настраивать полыпчам, хайди, ниме, сыхсыннар. 2 чыл мының алнында сыытха кірібіскен, пістің школада даа сценаға сығарға сыхпинысхан. Вот хорыхчам и всё. Сыхпаан пастағызын. Ам кӧместең мин аны, ниме, сығарып одырчам. Кӧніксін, ниме, ӧткін поларға ӱгрензін. Нимезі, хайди дее способность пар, аннаңар даа аны ӱгредерге надо. Чон аразына сығарға, позын кӧзідерге, ниме, туртухын, ниме, сарнапчатханда истілген, но всё равно тудынған, Молодец. Каждый, ниме, ӧменің постарының чидіглері, постарының устары, ниме читкеннерін, анызын ӱгретчілер постары кӧрер. А піди, ниме, в общем, кӧрзе, олғаннарның устары ӧсче, ниме, инструменттерді уже чахсы ойнапчалар. Ну, минің пылтыр хызым киліп кӧрген, тіпче, палалар, тіпче, прямо профессионаллар чіли ойнапчалар. Аннаңар даа піс, ну, сала, ниме, чочып парғабыс, піс чалғыс ла ансамбль ааллардаң килтірзібіс. Республикадағы олған искусство школазының «Артыс» фольклорный ӧменің араласчылары ідӧк ӱзінҷі степеньніг лауреаттар пол парғаннар. Оларны марығға тимнеен чайаачы тоғынчатхан ӱгретчі Ольга Александровна Карачакова. Республика синінде иртірілчеткен кічіг чайаачыларның маринның тӧстегҷілерінің пірсі полча Надежда Афанасьевна Бурнакова. Ол пу марығны иртіреріне кӧп кӱс салған. Сағамғы даа туста ол пу киректең хыйа турбин, ӧткін тоғыс апарча. Таныхтирға кирек полча. Пу марығдың араласчыларының устары, кӧңнілері чылдаң чылға ӧслеҷе. Пӱӱнгі кӱнде кӧрчебіс, наа ансамбльлар хозылып парғаннар, чиит ӱгретчілер хозылып парғаннар. Фольклорды, чонның кӧңнін пасха оңдайҷа сығар, анаң піди сценазар сығар салғаны уғаа аарластығ. Ӱгретчілердің устары ӧсче, палалардың устары ӧсче. Паза пір саринаң кӧрзем, кип-азахтары хайди ӧңненче. Пістің хакас палаҷахтар сценазар сыхчалар, постарын хайди-да поғдархап апарчалар. Анзы идӧк уғаа аарластығ ниме. Анаң исчебіс, кӧгзілчелер паза сарын сарнапчалар. Сарын сарнапчалар олар хакас тілінең. Уғаа кирек конкурс полтыр. Харын даа піс мына 5 чыл мының алнында ол конкурсты пастабысхабыс. Харын даа амғы кӧрзебіс, чидіглер улуғ. Пу конкурстың лауреаттары, именно пу пастағы орын алған улуғ палаҷахтар ӱгредіг министерство, Россияның ӱгредіг министерствозының стипендиязын алчалар. Ол стипендияны алардың ӱчӱн пу ла конкурстың, хайди, чиңісчізі поларға кирек. Пастағы орын алай гран-при алып аларға кирек ол пала. Анаң пасха кӧрчебіс, пістің палалар хайдағ ла ойыннарға чӧрбинчелер. Россияның культура министерствозы чылдаң сай стипендия пирче чиит палаҷахтарға. Пу конкурстың чидігҷілері, ӱс пала пістің, ол, хайди, Россияның чиит таланттары, я, таланнары, вот ол конкурстың чиңісчілері полғаннар. Олар аннаңар стипендиялар алғаннар. Пу конкурстың ӱс чиңісчілері. Аннаңар сағынчам, пу конкурс кӧп ниме пирче. Хакас инструменттерінің оркестрінде. Постары школада тоосхалахта, а улуғлардаң тиңнең тиңе ойын ойнапчалар, кӧгзілчелер. Москваға читіре пар килгеннер. Маттап поғдархапчам. Пу конкурс анаң андар ползын, ӧссін, чайылзын, ӱгренҷілер ӧссіннер, ӱгретчілерге талан ползын, паза таланнығ ӱгренҷілер ползын. Хайди тирге, іҷе-пабалар андох піл полчатхан іҷе-пабалар ползыннар. Ӱгренҷілерге талан-часхы ползын, оларның іҷе-пабаларынға талан-часхы ползын. Хакас Республиканың культураҷа саблығ тоғынҷызы Мария Сергеевна Сартыкова паза Хакас Республиканың саблығ артизі Мария Васильевна Чебодаева матлама чайаачы тоғын парчатхан ӱгретчілер чыл сай марығға нинҷе-нинҷе ӧмелер тимнеп, пӧзік устарын кӧзітчелер, чиңістіг пастағы орыннарны пик холда тутчалар. Пода ирткен марығда чайаачы ӱгренҷілері ӱгретчілерін чалтырама чиңістерінең ӧріндіргеннер. Ікінҷі пӧлікте 14-тең 17 часха теере марығ араласчыларының чиңісчілері «Чылтыс» фольклорнай ӧме пастағы степеньніг лауреаттар полыбысханнар. Пу ирткен арға мӱрейде инструментальнай ӧмелер аразында номинациялар таныхталбааннар. Килер марығларда ол хайди дее иртірілер, че «Чылтыс» ӧме пӧзік устарын кӧзідіп паза профессионаллар чіли тудынғаннары алынҷа хоза таныхталғаннар. Республика синінде чоныбыстың кӧг тиріглерінең ойнапчатхан кічіг чайаачыларның устары чылдаң чылға тыып ла одырчатханы, ӧмелернің саны хозылып, устары тиліп одырчатханын санға алып, айтыс пілбин улуғ тоғыс апарчатхан прай ӱгретчілерге улуғ алғыс читірерге кирек. Аннаңар мындағ прай саринаң чоныбысха туза пирчеткен марығ мынаң мындар тыып ла одырзын. Наа аттар, наа чылтызахтар чарызыннар, наа ӧмелер хозылып ла одырзыннар.